Здравствуйте, мин аатым Осипов Артур, Никольскай начальнай оскуолатыгар төрдүс кылааска үөрэнэбин. Мин бу кинигэни «Дети герои Великой Отечественной войны» диэн кинигэни аахтым. Манна сөбүлээбит геройбун аахтым. Кини аата Леня Голиков. Леня Голиков аҕатыгар көмөлөһөр. Аҕата фроҥҥа үлэлиир. Уонна аҕата тымныы ууга түспүт, ыалдьыбыт, 5 нэдиэлэ сыппыт оронугар. Аны Леня 1941 сыллаахха Леня Голиков сэриигэ барбыт. 14 сааһыгар Леня Леня Герой Герой Советский Союз буолбут. 1943 Леня Леня фашистары кытта хорсуннук сэриилэһэн сэрии сэрии толоонугар тыына быстыбыт. Уонна бу кинигэни мин олус сөбүлээтим.